Manúic ókkol zedún hoijjé, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Há, tuáñra Allattú modot tolob goró, modot magó. Ki goríyore? Sobor goríyore, ebadot goríbar sobor gorí gorí, goda sikina hom musibot aile sobor gorí gorí, guná ham zodi muúntu foijjé dé óile, yiánore no goríyore, goda gorí sobor gorí gorí. Dui lombor mazé nomaz fori fori. Dui lombor mazé ki fori ze? Nomaz fori Allattú modot magó, nomazor bútore yó sobor asé. Ene sobor goródde Allar gulami hoódde, ene nomaz to sobor goródde no hoóle goille. Abar especial bábe sobor nomazor hotá abbar hoódde Allar zate pake. Ore sobor abar taator mazé nomaz goille wa. Tar baade abbar ibare hoódde tofsil baade tamin, am bábe beggúnor hotá hoi baade especial goríyore abar hoódde. Ene maikor mazé hoi diye, añárar farar mazé zedún asé kina hoó, góror mazé morot fuain asé, góror mazé ekzon, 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 ene añárar bát kháite aiyó. Dosot goille né? Hás gorí fólana akku, dosana akku, tosana akku, nam dóri dóri abbar hoódde, góror mazé ekzon hoilde no goré. Abbar ká nam dóri hoó goré diba, izzot Allah buli aró. Ere mor muhtaram buzurg dustó, sobor hoódde bútore nomaz foillí, mogor Allar zate pake especial bábe nomaz foijjé beci dóñr sobor jinis Allah. Abar hoódde sobor goríbi goríbi, nomaz fori baade yó modot tolob goró. Nomazor uore sobor zodi modot tolob goijjé dé óile, Allar zate pake formadde, "Innallaha ma'as sabirin." Añí, nomaz fori fori modot magoiya, sobor gorí gorí modot magoiya zindigi asé, tarar fore modotor mazé tákiyum. Allar wada misá no. Allar zate pake wada goijjé dé óile, mor muhtaram buzurg dustó, sobor gorí gorí nomaz fori fori zodi Allattú modot magé dé óile, Allah modot gorí buli wada goijjé dé óile, hámaha no goríbo né? Te no goré dé, ar sobor gorá de nuwa sara betal óiye dé tolla. Allar zate pake Kuran Corifor mazé formadde, "Innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Háñti hotá, Allah Kuran misá nai, Allar hotá misá nai. Nomaz fora jinis yián ettór boro ham, ettór boro ham. E nomaz fora yiáne, "Innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Ze hono burai de dugittu, Allar banda nomaz foróinnare, nomaz bole ósi rakíbo, basi rakíbo. "Wa la zikrullahi akbar." Allar zikir beci boro, nomaz fora hoiye. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, nomaz yián beci boro dolot de tolla. Ar dece akaberor bútore nomaz olla buli keén keén goijjé, sóiya nomaz for, nomazor mutallaka keén gorí ahamiyot diyé de. Ene, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ar zettór mazé hono ferecani muúntu aito, ene, badara ila salat, joldi gorí taratari nomazor niyot kore diye. Na buzó de? Allar nobir holifa ókkolor bútore, Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hulafaye rashidinor bútore, mor muhtaram buzurg dustó, ek lombor mazé Hozrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu, dui lombor holifa honna? Hozrot Umar Faruk radiyallahu taala anhu. Ene, ze Umaror babote Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "Lau kana ba'di nabiyyun lakana Umar radiyallahu taala anhu." Añí nobi Muhammod duniyaittú zonor bade ahéri nobi. Hé, ar uggwá zodi nobi aibar táito buli Allar maze, Allar kudurotir maze, iba Hozrote Umar radiyallahu taala anhure nobi banai diyé. Ekka ekka boro tobka na, beci boro tobka. E Hozrote Umar radiyallahu taala anhu, Allar nobir jelil kodor sahabi, dui lombor holifa. Ene, ibar dase khilafotor thaimor maze, mor muhtaram buzurg dustó, Kufa cóoror maze, ibar torfóttu gobornor accíl de Hozrote Mugira ibne Shuba radiyallahu taala anhu. Onna? E Mugira ibne Shuba radiyallahu taala anhur uggwá gulam, Abu Lulu Majusi buli nam, ibar kuniyot óilde Abu Lulu, nam óilde Feruz Dailami. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ite óin fuza goitto, ene, ibar dase girós bole, gulainna e Abu Lulu Majusi itar uore zimma diye de hondilla, tui de asé, hoó de asé kiná hoó, mishinari, injiniyari ham goros, mistiri ham goros, rong laga duwa, endilla, appoji tara ino goros, tin kisimor hunor tui zanos, beci foisa hamos, dine dui tiya dóre, to tuáre test gora foribo, tor besa tui gorbi. Dine hotiya? Gulam Abu Lulu Majusittún dine duwa duwa tiya dito hoiye de nizor hamanittú. Yián beci bála lagiyóre, fuza óiyore. Kufa cóorottú aiyóre mor muhtaram buzurg dustó, e Hozrote Amirul Muminin Umar rodiyallahu taala anhure bisar der, ya Khalifatul Muslimin, añár girósto óiye, hé, añár hamanittú fottí din dui tiañ dóre añáre zimma gorí diyé dé, tolla añáttu beci boro óiye. Añár giróstore ekká one hoói do, añár zimmadari ekká tiañ homai dibolla, añáttun beci boro óiye dé tolla. Hé, Abu Lulu Mojusire hoódde, dine dase dui tiañ dóre diya foribo, bec no óiyo, tui eilla dase foicá hamai zanos de manúic. Tinnán sairgán fúnot zanos, bidda zanos, tui nojjari zanos, mistiri ham, sób bagi ham zanos, rong lagai zana, hé? Iín beggún zanos de tolla, dine duwá tiañ tolla bec no, tui ek dine nile házar házar tiañ hamai faros de manúic. Ná buzó niki? Abu Lulu Mojusi hoódde ítarattú Hozrot Umoror faisala no háre. Hoódde tóile añí toré buzái indiri, hoódde bohá gorí diri. Taré dahái indiri. Háre daháibo de. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu formadde, hoódde, yá, ite more ki hoiyar buzó yá, itar hotáttu more kotol goribo de, yiánor bacúde, ite more háribo hoi diya. Ná buzó? Yar baade Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu bole, tare ene hoiya tui mistiri ham zanos, poncokki beci cúndor za poncokki banai zanos, poncokki hoódde dhool mecin diwa. More uggwá banai dicce na? Hé, hoilá bole, Abu Lulu Mojusi hoódde, dite hoódde, thík asé, añí tuáñre en uggwá poncokki banai diyum, ziba kiyamot aiyé foijjonto duniyar moiddé ekkubare mucúr táibo engori diyum, mane tuáñre mazottu hári diyum engori diyum goi. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu hotáttu more kotol goribo de añár fuaiyera. Sahabaye keram oinno gune hoódde Hozrot Umoror hádem hudda bole, "Ya Amirul Muminin, one añáre ijazot do na. Itare ondori agottú kotol gori félaiye na, onore kotol gori no faro." Hoódde inte te hoiye de no, tar hotá tuñí buzi faridde, hé dul loire sori murin tare husumun karat di no fariba. Hé hoódde. Hé engori loiye mor muhtaram dustó, añí ekkán hotá hoilam de no dóilla buli kiyá buli hoi. Foila hotá óilde Hozrot Umoror zomanar maze beimanor dec ókkol beci beci lorai gori gori fota gori félaiye de tolla. Ite Mojusi accíl de, ite Irani. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ene, ite Farisi nosol accíl. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tarar dec musolmanor hátot giyé goi, musolmanor tolluwa sola foredde Umoror zoriya, yar oti tattú mon hóraf. No buzó? Tolwar ekkán bole dui dhari, mor muhtaram buzurg dustó. Dui dhari hoile, eçé gottú muinna, oçé gottú muinna, mazottu dhar. Hotá buijjó né hotá? Endilla baicca bicca loiyóre, eçé gar bútore loiyóre, ya. Ene, zubba tubba gat di, saddor hoór dase foóra di. Fojoror nomazor ottór maze, ar dase kina hoó imam sábor uzu uzu mosolla, ar dase óra hátaror maze imam sábor uzu uzu dase óra hátaror maze bori ói. Mosollin nuwa fitte zade hén gori. Hotá gom gori buijjó de. Añdar añdar táite mosjid loi honikka hoó no fare, musolman mosjidor maze nuwa fitte así deri. Ite oin fuza goriya beiman uggwá mosjidot ké zaibo, honikkare sorir deri nai. Hé, Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu, ar decór maze, mehrabor maze zai. Hé, Hozrot Umore, "Sawwu sufufakum", hátar sida goró, hátar uzu goró, basi basi tiyo, imam sáb uggwá no hoó de. Ira dase hoói ore decór maze ore, ar dase tokbir Allahu Akbar buli hoó, nomaz foribolla dase niyot bainde. Kerat fori ore hottur giye beggún niyotor maze lagi giye re. Abu Lulu Mojusi hátarottú niyoli, ere budottú suri niyalai. Boila surur maze hañdorottú uggwá mari di, yar baade nagir tolottú uggwá mari di, ekkubare, Hozrot Umorore tiyattu félai de. Fañs cót mari félai, boro boro, boro boro mari. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hotá yián buza foribo ya. Ite beiman de yián hoó zaitto buli mosjid gori faitto né? Hoó na. Tóile Hozrot Umorore nuksan goijjé de, Hozrot Umorore cóhid goilló de, hóti goilló de. Ki asé tarik ekkubare marha maijja beiman hísabe goijjé náki musolmanor fung banai goijjé? Hái mor muhtaram buzurg dustó, e zomanar maze yó musolmanor dormo nuksan goribo, musolmanor dinor ekkore muktada ókkol alem ulamare nuksan goribo. Ar beimane no, beimane no. Ar asé kira hoó dilor bútore beimani rakí, óttu musolmanor lebel di diyóre, mor muhtaram dustó, lebel ola musolmane Islam dormor maze nuksan no zaibo. Hoó na kina hoó? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, to yar baade asé kina hoó, surire niyoli decór maze mariyóre baade, ene, aró fote fote hoó zobore mari diye, ebbe fisor hátaror maze zai, itar matarottu hoó zaga di, tar sogore añda gori félai, heng gori félai, tare dóri félaiye. Ná buzó ze?